Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo vehicle checking khlai tongmani jorao Srinagar thanani police TR05J1706 marini khungjak container malkhungo naitugwi manjakha 37 box bisingo 3,70,000 Burmese cigarette, hati oboni hati dor 60 lakh rangmari hai ongano. Patimungo a malkhungni driver no arrest khlaikha police. এদিকে, এদিকে। Patimungno twi Srinagar thanani OC Arundoy Das sakha, borokni thani kaisa koktwma sokpaijak tongmani kwbangma marini Burmese cigarette tubujagwi tongo hwnwi. Abai koktwma mankheno koktisal horo Khairpur Amtwli bypass o malkhung checking o achukmani Srinagar thanani OC Arundoy Das tei second officer Narayan Sen ni twidulmung bai police tei TSR bahini rok. Abai jorao no TR05J1706 marini khungsa container malkhung Khairpur ni simi Amtwli phaising thangwi tongmani. A jorao no police a malkhung no kasuwi malkhung bisingo naitugwi manjakha 37 box bisingo 3,70,000 Burmese cigarette. Hati aboni hati dor 60 lakh hai ongano hinwi sakha Srinagar thanani OC. Paithago a malkhungni driver no arrest khlaikha Srinagar thanani police. আজকে আমরা গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা মলয়নগর বাইপাসে ভেহিকেল চেকিং করি এবং ভেহিকেল চেকিং করার সময় একটা গাড়িতে আমরা কিছু বার্মিজ সিগারেট পাই। মানে টোটাল 37 কার্টুন, 37 কার্টুন এবং সিগারেট টোটাল হচ্ছে 3,70,000 সিগারেট। তো এগুলি আমরা নিয়ম অনুযায়ী সিজ করি উইটনেসের সামনে এবং গাড়িও সিজ করি। গাড়ি সিজ করে থানায় নিয়ে আসি এবং এগুলি বাজার মূল্য অনুমান 50-60 লক্ষ হবে। আর এগুলি নিয়ম অনুযায়ী আমরা সকালে আমরা হ্যান্ড ওভার করব। কই থেকে আইতে আসলে এবং কোথায় যাইতে আসলে কিছু খবর? গাড়িটা আমরা খৈয়ারপুর দিক থেকে আইতেছিল আর ইয়ার দিকে যাইতেছিল, আমতলির দিকে। এর মধ্যে কাউকে আটক করা হয়েছে না? একজন ড্রাইভার আমরা পাইছি, ড্রাইভার বলে তারা জানে না কিছু, তবু আমরা ড্রাইভাররে আমরা অ্যারেস্ট করছি আর এই মালগুলি আমরা সিজ করছি। এবং কারোর নাম দাম পাওয়া গেছে কার কাছে? কই যাইতে আসলো এগুলো? নাম কিছু পাওয়া গেছে না। মূলত এটা কিসের লেগে আনা হয়েছে এই সিগারেট? তো সিগারেট খাওয়ার জন্য আনে মানুষে, সিগারেট আনছে। সিগারেট হয়তো কিছু বাংলাদেশ নেয়, কিছু আগরতলা রাখে, ত্রিপুরাতে রাখে, বিভিন্ন জায়গায় বিক্রি করে, ট্যাক্স ফাঁকি দিয়া, সরকারকে ট্যাক্স ফাঁকি দিয়া। মূলত এগুলো বাংলাদেশ পাচার করার লেগে মানে আনা হয়েছিল? সম্ভবত। মানে গাড়িতে কি একজন ড্রাইভার সহ? ড্রাইভার। আর কেউ আসলে ওনার সাথে? নাম কি যার আটক করেছে? ড্রাইভারের নামটাই। Abai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi bo chaitugwi naitugmung khorokjak tabuk Srinagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.